Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini, saya akan membahas materi training, yaitu akumulator charge valve pada HD78537. Akumulator charge valve terletak di sasis sebelah kanan, di atas dari akumulator untuk parking brake dan retarder. Akumulator charge valve berfungsi untuk mempertahankan pressure oli dari pompa. Pada spesifikasi pressure dan menyimpannya dalam akumulator, jadi saat tekanan pada akumulator sudah tercapai, maka oli dari pompa akan dihubungkan dengan sirkuit drain untuk mengurangi beban dari pompa. Berikut ini adalah gambar dari akumulator: yang pertama, ada lubang dari hidrolik pump kemudian ada main relief valve ada lubang dari akumulator ada lubang yang menuju ke break tank dan ada lubang yang menuju ke akumulator selanjutnya ini adalah proses cut out pada akumulator jadi yang dimaksud cut out adalah akumulator tidak disuplai oli karena tekanannya sudah tercapai jadi untuk cut-out pressure pada akumulator yaitu sekitar 210 kg per cm persegi atau 20,6 MPa proses cut-out pada akumulator charge valve seperti ini pertama oli dari break tank akan dialirkan oleh pompa menuju ke port B standby pada spool valve A1 dan standby pada main relief valve R3 dan sebagian oli akan menuju ke regulator valve R1 melalui orifice 18 dan orifice 16 selanjutnya tekanan oli mampu mengalahkan spool H1 dan aliran oli tersebut akan menuju ke regulator valve R1 karena adanya tekanan balik dari akumulator pilot yang menuju ke chamber B akibatnya akan mendorong piston nomor 8 bergerak ke atas dan mendorong popet nomor 6 untuk bergerak ke atas akibatnya aliran oli dari pompa akan dialirkan menuju drain melalui chamber C dan chamber T sehingga pada akumulator tidak terjadi pengisian oli atau proses pengisian dihentikan untuk sementara karena tekanan pada sistem sudah tercapai yaitu sekitar 210 kg per cm persegi Selanjutnya, cut in condition atau pengisian oli pada akumulator karena tekanan pada akumulator belum tercapai pada setting pressernya. Jadi prosesnya seperti ini, pertama oli dari brake tank akan dialirkan pompa menuju ke port P. Dan oli akan standby pada full valve A1 dan main relief valve R3 sebagian oli akan menuju ke regulator valve R1 melalui orifice 18 dan orifice 16 karena tekanan pada sistem belum mencapai setting pressure maka sebagian oli yang menuju ke regulator valve R1 akan menuju ke full valve H1 untuk mempertahankan pressure yang ada di sisi kanan dari full valve H1 selanjutnya cut in condition pada akumulator karena tekanan pada akumulator belum tercapai pada setting nya cara kerja dari main relief valve R3 atau biasa disebut safety valve jika terjadi kerusakan pada Relief Valve A1 atau Regulator Valve R1 Maka tekanan oli dari pompa akan menuju ke Port P Selanjutnya akan menuju ke Main Relief Valve atau Safety Valve R3 Jika tekanan pada Port P naik di atas setting pressure dari Main Relief Valve R3 maka oli dari pompa mampu menekan spring nomor 3 bol 11 akan terbuka ke atas dan oli dari pompa akan dialirkan menuju ke break tank dengan demikian akan membatasi maksimal pressure dalam break sirkuit dan melindungi sirkuit dari keabnormalan high pressure kemudian berikut ini adalah sirkuit diagram pada akumulator charge valve oil supply jadi pertama-tama oli dari pompa akan masuk menuju ke port B. selanjutnya oli akan standby pada main relief valve R3 regulator R1 dan menuju ke akumulator tekanan pada akumulator sebesar 210 kg per cm pangkat 2 selanjutnya sirkuit diagram pada akumulator charge valve saat tidak terjadi pengisian oli karena pada akumulator setting pressure sudah tercapai pertama oli dari pompa masuk menuju ke port P. selanjutnya oli tersebut akan standby pada main relief valve R3, regulator valve R1, dan relief valve H1. Karena tekanan pada akumulator sudah tercapai, yaitu sebesar 210 kg per cm pangkat 2. Tekanan tersebut akan menuju ke relief valve H1 sebagai pilot pressure akibatnya tekanan yang berada pada relief valve 1 akan didrain menuju ke tangki akibatnya tekanan yang berada pada sisi H1 yang menuju ke regulator valve R1 menjadi kecil atau berkurang sehingga aliran dari regulator valve R1 akan terhubung dengan tangki atau ke drain. Selanjutnya, sirkuit diagram pada akumulator charge valve saat medali valve atau safety valve R3 bekerja. Main relief valve R3 bekerja karena adanya kerusakan pada regulator valve R1 atau relief valve H1 Jadi oli dari pompa masuk ke akumulator charge valve melalui port P Dan standby pada main relief valve R3, regulator R1, relief valve H1 dan menuju ke akumulator karena tekanan pada akumulator sudah tercapai maka dari akumulator akan terdapat pilot pressure yaitu sebesar 210 kg per cm pangkat 2 karena terjadi kerusakan pada relief valve H1 akibatnya oli yang berada pada relief valve H1 tidak bisa dihubungkan dengan tangki sehingga main relief valve R3 akan bekerja karena pada brake system sudah terjadi keabnormalan tekanan jadi tekanan berlebih pada brake system akan dibuang melalui main relief valve R3 menuju ke tangki jadi main relief valve R3 ini berfungsi untuk membatasi maksimal pressure pada brake sirkuit dan untuk melindungi sirkuit dari keabnormalan high pressure